Rong rup arlo monit kedo ahem ingnam a-ingnar kipri pidam lapen monit apran ke-en tekangdet lake lam kimi kalilo. Bonta ingnam a-ingnar kipri damdak ahem sorkar pen kekim kerangpi pu alam abangke nonpu anta longlelang lapen ingnam raikom asaikam pen apran kedamjoi amonit aphan akerap kipidam pu abangke arjulonglelang. Bonta ingnam a-ingnar aphan komane abangphu pathilot amat hem kangsam bengchok pu abangke arjulongbomlo. Lasonsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Borsali Teron arong amekar inut ahemepi Kaham Teronpi ahem patuve ajo jirlo porphai 1 ra achitim along ingnam a-ingnar katengkheng dam ajok hem arlo kedo sok sang anta chopidam-etlo. Chokihola Police Station keparlo Bogijan Forest Beat account adunghet kedo Borsali Teron arong amekar hemepi Kaham Teronpi ahem pridamdaksi asomar aphan kepachoji aphan kesikpi asang asok anta chopi tekang thai lapen an ketun ahem isi kipri tekangdak ajok phole kasu anta sakpi tekang-etlo. Bangso arong ke achiklo jonvang ta hem rit kipri puke lakha masi un-elo. Bonta nonpu arni anta forest pen akerap puke thangnat ta avelang. Lasi kethe keding atum pen chelang ponthek asonte mesenji pusi choningri pon. Ji, ba, 2:30 malom pen lo mane kopulo agom kelong ke hem an nanglerok arpong kipri hor ansi nelitum ke agom longlo amatsi tebok terai atum aphan lapu phone che-contact lo nanghongdunlo anke lapen ke kat ke lapen sang bara sang bostai si lapen kecho sang Ronjit asang le ibek la ibek abang ke Ronjit abang ke adha longlo lapen bara abang ke bag pen ma plastic a-bag pen ma hi chodetlo. Anke lapen ke hung pen anke aning thi pinang anang angnar rong lang sitame ako kehung atum dothu pen amatsi ali nathu padamlo, ali suding thonlo amatsi bakan athu choklo dam. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.